YouTube-канал Алимы Шамильского района представляет. الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. وأفضل الصلاة وأتم التسليم على سيدنا محمد الصادق الوعد الأمين وعلى آله وأصحابه أجمعين. اللهم لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Муслимица бицараб хӀадисалда аварагасул лъади ГӀаишата радияллагьу гӀангьа абулеб буго: تزوجني رسول الله صلى الله عليه وسلم في شوال. Дун аварагас, саллаллагьу гӀалайгьи ва саллам, лъадилъун ячана Шаввал моцӀалъ. Дунгун цадахъ бусадаги авараг вегана, саллаллагьу гӀалайгьи ва саллам, Шаввал моцӀалъ. Гьаб рехсараб хӀадисалъе шархӀ гьабун, Нававияс, рахӀимагьуллагь, хъвалеб буго: فيه استحباب التزويج والتزوج والدخول في شوال. Гьаб рехсараб хӀадисалъулъ бугила далил Шаввал моцӀалъ ригьин гьабизе суннатаб букӀиналъе. Гьелъ лъабабго мазгьабалда, нилъер ШафигӀиясулги, имам АхӀмадилги, имам Маликилги мазгьабалда, Шаввал моцӀалъ ригьин гьаби аварагасул, саллаллагьу гӀалайгьи ва саллама, суннат ккола, гьеб мустахӀаббаб буго. Нилъ жинда жанир ругеб моцӀги Шаввал моцӀ бугелъул, гьелда тӀадеги, тӀаде бачӀунеблъун бугеб заман, сезон, нилъер ригьин гьабулел чагӀазул гӀемерисез ригьин гьабулеб заманги бугелъул, дие жакъа бокьун буго рехсей гьабизе, хабар бицине гьеб ригьнада сверухъ. Валлагьи, диналъул вацал, тӀоцебесеб иргаялда гьеб ригьнал масъала-суал ракӀалде щварабго яги борхарабго, кигӀанго бокьичӀонаниги, цебе чӀолеб кӀиго сурат буго. ТӀоцебесеб нилъер ригьин гьабулел 30-ялде гӀагарал яги 30-ялдаса тӀаде арал гӀолохъаби, гьеб цо сурат. КӀиабилеб сурат, гьеб ригьин гьабиялда хурхун, нилъеца нилъего гьабураб зарал, захӀмалъи, ригьнада сверухъ хурхарал гӀадатазда, гьеб сурат бачӀуна цебе кӀиабилеб. КӀиялъулго бицине жакъа замана гӀеларо, иншааллагь, цояб жакъа, цояб хадусеб нилъеца вагӀзаялда бицина. ТӀоцебесеб дие бокьун буго рехсей гьабизе гӀиллабазул, гӀолохъаби нилъер щай кватӀулел ругел ригьин гьабизеяли. ХӀукму борцунеха гӀемериселда. Нилъеца хал гьабунани, нилъер гӀемерисел гӀолохъаби 30-де гӀагарлъулел рукӀунел руго ригьин гьабулеб мехалъ. ТӀадехун аралги камулел гьечӀо. Гьелги гӀезегӀан рукӀунел руго. Щиб гьелъие гӀилла, цо-цоккун рехсей, баян гьабила. ТӀоцебесеб иргаялда гӀолохъабазда жаниб тӀибитӀараб мекъаб пикру. Жив цо дагьаб мехалъги жеги узденав вукӀина, свободный вукӀина. Цо дагьабги жеги кеп босила, гьеб гӀолохъабазул бугеб пикру буго гьеб. Лъади ячараб мехалъ жив вухьун тола. Цинги лъимал рукӀуна, гьелъ дагьаб мехалъги чӀела жив абун, ригьин гьабичӀого чӀей. Имам АхӀмадица, радияллагьу гӀангьу, абулеб буго, нилъехъе гъодинал гӀолохъабазе гъоб пикру кисан щвараб? Гьеб щвана нилъехъе гьале гьал телефоназ тӀоцебесеб иргаялда. Хадуб нилъехъе щвана гьеб телевизоралдасан рихьарал сериалаз, нилъее нилъер исламалъул гуреб культура берцинеблъун бихьун нилъеразда. Имам АхӀмадица, радияллагьу гӀангьу, абулеб буго: «ليست العزوبة من أمر الإسلام في شيء». ЧӀужу ячинчӀого чӀей, исламалда жаниб гьеб щибниги жо гурила гьеб. «ومن دعاك إلى غير الزواج دعاك إلى غير الإسلام». Гьев чи жинца мун ахӀулев, цо дагьаб мехалъги жеги гьедин ригьин гьабичӀого чӀа, лъади ячинчӀого чӀа, яги лъадиго ячинчӀого чӀезе жинца мун ахӀулев чияс мун ахӀулев вугила ислам гуреб жоялде, абулеб имам АхӀмад, радияллагьу гӀангьу. Хадуб аварагасул заманда, саллаллагьу гӀалайгьи ва саллам, цо лъабго сахӀабияв вукӀана. Цо къоялъ лъабабго сахӀабиязда гьоркьоб кколеб буго калам, пикру кколеб буго гъозул: рачӀа нилъ аварагасул, саллаллагьу гӀалайгьи ва саллам, гӀибадаталъухъ балагьизе инзе, щиб гӀибадат дос гьабулебали. Дос къаси какал кигӀан ралел, кин ралел, къад кӀал кколищ, хутӀараб гӀибадатги кин гьабулеб. Унел руго гъол аварагасухъе, саллаллагьу гӀалайгьи ва саллам, гъосда хадуб халги ккун, щиб гъос гьабулебали. Гьанже аварагас, гӀалайгьиссалату вассалам, къаси какал ралел рихьулел руго гъосда, амма кьижулевги вуго гъов. Цо къоялъ кӀал кколеб буго аварагас, цо къоялъ биччалеб буго кӀал. Гьанже гьал лъабасго абулеб буго, нилъеца нилъго борцизе регьилищ аварагасда, гӀалайгьиссалату вассалам? Аварагасул церехун арал мунагьалги чурарав вуго гьев, тӀаде рачӀине ругел мунагьалги чурарав вуго гьев, гьев авараг гӀадин нилъ рукӀинзе бегьиларо абураб пикруялъ, цояс тӀаде босулеб буго тӀубараб сордоялъ кьижичӀого какал ран гӀибадат гьабизе, цояс тӀаде босулеб буго тӀубараб лъагӀелалъ гьоркьоб биччачӀого кӀал кквезе, цогидас тӀаде босулеб буго лъабабилес лъадиги ячинчӀого жив гӀибадаталде вуссине. Гъоб хабар щолеб буго аварагасухъе, саллаллагьу гӀалайгьи ва саллам. Гъол чагӀи лъабаго сахӀабияв тӀадеги ахӀун, аварагас, саллаллагьу гӀалайгьи ва саллам, щинасда килищги битӀун абулев, дуца гьадин абун буго, дица кӀалал кквела лъагӀелалъ, цоясда абулеб буго, дуца тӀаде къотӀи босун буго как базе сордоялъ кьижичӀого, дуца тӀаде босун буго гӀибадат гьабизе Аллагьасе хъизанги ячичӀого абун. Гъолги мукӀурлъулел руго. Хадуб абулеб буго аварагас, саллаллагьу гӀалайгьи ва саллам: «Амма валлагьи, инни ла ахшакум лиллагьи ва атқакум». АллагьасхӀаги, дун нужедаса цӀикӀкӀун хӀинкъула Аллагьасдаса. «Ва лакинни асуму ва уфтӀиру», амма дица кӀалги ккола, дица кӀалги биччала. Цо къоялъ вукӀуна дун кӀал ккун, цо къоялъ дица кӀал биччала. ЛъагӀелалъ тӀаде босун кӀал ккун дун вукӀунаро абун. Цогидасдаги абулеб буго: «Ва усалли ва аркъуду». Дица къаси вахъун какалги рала, дун кьижизеги кьижула. Хадубги абулеб буго: «Ва атазавважу ниса», лъабабилесда, дица лъадиги, дица руччабиги рачуна абун. «Фаман рагъиба гӀан суннати фалайса минни». Гьаб дир суннаталдасан вуссарав чи, гьаб дир суннат жинца тарав чи, гьев чи дидасан гурин абун лъазабулеб буго аварагас гъол лъабасдаго, саллаллагьу гӀалайгьи ва саллам. ГӀолохъаби, хал гьабе гьаб бакӀалда. Аварагас, гӀалайгьиссалату вассалам, гӀибадат гьабизе гӀололъунха, чӀужуги ячинчӀого чӀарав чиясда абулеб буго, дуца дир суннат танила, мун дидаса вукӀине гьечӀел дир суннат тананила абун. ГӀибадат гьабизе гӀоло гуреб, цо дагьаб мехалъги кеп босила, дагьаб мехалъги дун свободный вукӀина абураб пикруялъ чӀужуги ячинчӀого чӀарав гӀолохъанчи, гьев чи ккола хӀакъикъаталда гӀебеде битӀараб къагӀидаялъ аварагасдасан, аварагасул саллаллагьу гӀалайгьи ва саллам суннаталдаса вуссарав чи. Гьеб хӀакъикъаталда жакъа гӀолохъабазда гьоркьоб бугеб пикру буго гьеб. Гьез жидецаго рагьун абула гьеб. Хъизан ячараб мехалъ вухьун толила халез, дова ани щоларила абун. Гьанже гьеб ригьин гьаби, чӀужу ячи, гьедигӀанги кӀвар цӀикӀкӀараб аварагасул саллаллагьу гӀалайгьи ва саллама суннат букӀана дол салафус-салихӀиназе радияллагьу гӀангьум. Ибн МасгӀудица радияллагьу гӀангьу абулеб буго: «Лав лам ябкъа мин ажали илла гӀашрату айямин», дир гӀумруялъул 10 къо гуро нахъе хутӀун букӀинчӀеб анани, «ва ли тӀавлун гӀала никахӀи латазавважту», ва дирги букӀана бажари чӀужу ячинзе, дица чӀужу ячизе йикӀана. Щай? Къиямасеб къоялъ Аллагьасда дандчӀвачӀого вукӀине, чӀужу гьечӀев чи абун, аварагасул суннат тарав чи абун дандчӀвачӀого вукӀине абун. Гьединаб кӀвар букӀана гьезие. Гьеб цо гӀилла. КӀиабилеб гӀилла гӀолохъабаз лъади ячи нахъе бахъиялъе. ГӀолохъабаз абулеб буго, жив-живги щун гьечӀила лъади ячизе. Кинаб магӀнаялда? Жиндир чӀараб рокъоб бачӀунеб зарплата гьечӀила. Жиндир чӀараб рокъоб бачӀунеб доход букӀунеб гьечӀила. Жиндие гьадинабги-гьадинабги мина къваригӀун бугила букӀинзе чӀужу ячиналде. ЦӀакъго тӀасан ккараз жеги машинаги къваригӀун буго гъозие, ячарабго лъади дой ани ячизе йикӀине. ФалхӀасил, жив лъади ячизе жеги гӀун гьечӀин, щун гьечӀин, ячун тарай гӀолищ жинца хьихьизе кколарищ абураб пикруялъ, ай, жинди боцӀи гьечӀого мискинлъун хутӀиялда хӀинкъун чӀужу ячичӀого чӀолев вуго чи. Амма Къуръаналъ абулеб буго гӀаксалда, хӀадисалъ абулеб буго нилъералъул гӀаксалда. Аллагьас Къуръанда абулеб буго: «أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. وأنكحوا الأيامى منكم والصالحين من عبادكم وإمائكم إن يكونوا فقراء يغنهم الله من فضله». Нужеца лъади яче. Къокъ гьабун магӀна гьабун толеб буго. Нужеца лъади яче. Мискинал ратанани, боцӀи гьечӀел ратанани, Аллагьас жиндирго тӀокӀлъиялдасан гӀей гьабила гьезие. Гьедин абулеб Аллагьас Къуръаналда. Гьединаб къотӀи кьолеб буго Аллагьас. Гьединго хӀадис буго аварагасул, саллаллагьу гӀалайгьи ва саллам, жиб бицараб Тирмизиясги Насаиясги: «ثلاثة حق على الله عونهم». Лъабго чи вуго Аллагьас жодое кумек гьабизе къотӀи кьурал, тӀаде босарал лъабго чи вуго. Ай, лъабго чи вуго Аллагьасда тӀадаб жодое кумек гьабизе. Кинаб магӀнаялда тӀадаб? Аллагьас жинцаго къотӀи кьун бугелъул, жинца кьураб къотӀи хвезабуларо, гьеб магӀнаялда тӀадаб бугила Аллагьасда гьезие квер бакъизе. Щив лъабавго чи? المجاهد في سبيل الله. Аллагьасул нухда гъазаваталде къватӀив вахъарав чи. Гьесие Аллагьас киса батунги, кисан балагьунги гьесие боцӀи кьезе бугила, ризкъи чӀезабизе бугила гьесие, гьесул рукъалъул чагӀазеги. والمكاتب, кӀиабилев. Лагълъун вугев чи, жиндир сайидас, хазяинас тӀад боцӀи къотӀун тарав, гьадигӀанасеб боцӀи дуца дихъе кьураб заманалъ дица мун тархъан гьавила абун. Гьесиеги гьеб боцӀи кьезе, квер бакъизе тӀаде босараб бугила Аллагьас. Аллагьасда тӀалъун бугила гьеб. Лъабабилев: «والناكح يبغي العفاف». Жинца ригьин гьабурав чи. Жив вацӀцӀад хутӀизе, жив цӀунун хутӀизе. Хасго нилъер заманалъ гӀадин актуальный кеп киданиги букӀандай. Гьаб телефонал, смартфоналги, гьаб интернетги, гьаб чороклъиги. Гьада жаниб бугеб чияр васазулги, чияр ясазулги цоцадехун общениеги. Цинги гьезул гӀадинаб жо жиндихъа ккечӀого букӀине, жиндихъан лъугьинчӀого букӀине, вацӀцӀадго хутӀизе абураб нияталда, къасдалда ригьин гьабурав чи, хӀатта жеги налъи гьабун ригьин гьабурав чи, гьев чи тӀаде восун вуго Аллагьас, эсул налъиги бецӀизе, эсие ризкъиги кьезе. Гьединаб къотӀи Аллагьас жинца кьун буго цин Къуръаналда, хадуб гьединаб къотӀи кьун буго Аллагьас аварагасдаса бицун хӀадисалда, саллаллагьу гӀалайгьи ва саллам. Аллагьасул къотӀи нилъеда релълъараб букӀунаро. Бокьараб мехалъ тӀубалеб, бокьараб мехалъ хвезабулеб, Аллагьас къотӀи кьунищ тӀаде босун тӀубазабула. ТӀубазабизе Аллагьасе щибниги квалквалги букӀунаро, щибниги эсасе бечӀараб гӀорхъиги букӀунаро нилъее гӀадин. СанагӀалъи ккани тӀубазабулеб, нилъеца рагӀи ккечӀунани тӀубазабулареб. Гьелъ гьеб ригьин гьабураб мехалъ хъизан хьихьизе кӀвеларо абураб пикруялъ хӀинкъун чӀарав чи, гьале нужее кӀиго далил, цо Къуръан, цоги хӀадис, гьеб жеги гӀемер руго рачизе гьелъие мисалал. ХӀатта жеги аварагас абулеб буго, саллаллагьу гӀалайгьи ва саллам, гъодинаб налъигун, налъиги гьабун ригьин гьабурав чи хвана, налъи бецӀизе кӀвечӀого. Къиямасеб къоялъ Аллагьас жинцаго бецӀизе бугила гъосул бакӀалда налъи. Гьагъав ас налъи гьабун вукӀарав чи разилъизегӀан кьезе бугила Аллагьас гъосие. Дуе гӀунищ абун гъос, гӀунавун абизегӀан гъос. Гьединаб къагӀида тӀаде босун буго Аллагьас. Цинги гьеб ригьин гьабурал гӀолохъаби хьихьизеги эзие ризкъи кьезеги. Гьеб буго кӀиабилеб гӀилла, хьихьизе кӀвеларо лъади абураб пикруялда гьелда хӀинкъун ригьин гьабичӀого чӀарав нахъе бахъулев, жиндир боцӀи данделъизегӀан абун. Лъабабилеб гӀилла. Гьаб гӀилла буго хӀакъикъаталда гӀайиб эбел-инсул, хасго инсул гӀайиб буго гьаб. Жакъад нилъеда лъала, школа лъугӀула чияс. Гьанже гӀадат билълъун буго кинавниги чи уневго цӀализе. Цояс светский цӀалулеб буго, цояс исламалъул цӀалулеб буго. Гьеб цӀали лъугӀун къватӀив вачӀараб нахъияб къоялъ жиндир васасе ригьин гьабизе хӀадур вукӀине ккола эмен. Гьеб жо гьечӀо жакъад нилъер. ЦӀалиги лъугӀун вачӀунев вуго, гьанже рекӀеда ватулев вуго, ав, жинца васасе ригьин гьабизе кколагури абун. Гьанже балеб буго мина, гьанже гъолъ бахъулеб буго жеги лъабго-ункъо лъагӀел, гӀемерисеб мехалъ. Гьанже гъобгощинаб заманалда гьасул инсул тадбир гьечӀолъиялъ, жиндир заманалда лъимадул васасул ургъелги гьабун ригьин гьабун букӀарабани васасе, ккезе букӀинчӀеб гьас ригьин гьабичӀолъиялъ, асул тадбир гьечӀолъиялъ, жиндир васасухъа батӀалъи гьечӀо ясалъухъа ккараб мунагь инсуда хъвала. Дайламияс бицараб хӀадисалда аварагас абулеб буго, саллаллагьу гӀалайгьи ва саллам: «من بلغ ولده النكاح». Жиндир вас ригьин гьабизе вас щвараб заманалъ, «وعنده ما ينكحه فلم ينكحه», жиндир буго боцӀи васасе ригьин гьабизе. Лъади ячизе боцӀиги ресги буго асул. «فلم ينكحه», гьас гьабичӀо гъоб ригьин васасе, тадбир гьечӀолъиялъ. Жегиги цо дагьабги жиндирго боцӀи нахъе лъезе къваригӀун. ХутӀаразги 30 сон бан гурони гьабулеб гьечӀогури абураб пикруялъ. ГьабичӀо жиндир тадбиралъ. «ثم أحدث حدثا», хадур лъимадухъа ккана мунагь. Гьаниб мунагьин абураб мехалъ батӀаго бачӀинехъа гъоба зинаде бачине кколаро гьаб. Бокьараб мунагь. Ригьин гьабичӀолъиялъ ккараб мунагь. Аварагас абулеб буго: «فالإثم عليه». Гьеб мунагь инсуде буго хъвазе. Гьеб мунагь инсуда тӀад букӀине буго къиямасеб къоялъила абун. Элъ, хириял умумул, хас гьабун хитӀаб нужеде буго. Жакъадасул заманалда рекъараб рукъалъеги тадбир гьабизе ккола инсуца. ЧӀухӀараб мина гуро къваригӀун бугеб. Жанив чӀезе рукъ, цо букӀунги ва хутӀарал гӀисинбикъина санагӀалъ гьабиги. Рукъ балеб гьечӀо, кве квартира. СанагӀалъи гьабе, жакъад нилъер гӀемерисеб гьеб гьабизегӀаги рес гьечӀого гьечӀо нилъ киналго. ГьечӀонани дудаги гӀайиб букӀунаро щибниги. Гьаб хӀадис буго ресги букӀун, тадбирги гьабичӀого, ригьин гьабизе кватӀана дур вас, гьабуна мунагь. Гьеб мунагь дуда хъвала, васасда хъваларо. Элъ бищун кӀудияб дару гьеб бакӀалда гӀолохъабазе гьеб буго хӀалкӀванагӀан хехго ригьин гьаби. Жаница цӀеца шагьваталъ, гьаваялъ вухӀулев гӀолохъанчи. Нужеда кколеб батила, гьал телефоналги рукӀун, гьаб интернетги букӀун, гьениб жаниб бугеб чороклъиги, жиндир васасги, жиндир ясалъги, гьениб жаниб букӀунеб общениеги, анцӀго батӀияб соцсетиги, жодораз гьеб гьабуларо, жодоразул цинги иман буго, жодоразул жал, жодор лъимал Аллагьасда хӀинкъар руго абун нужеда кколеб батила, нуж мекъса руго. Нуж кутакалда мекъса руго гьеб бакӀалда. Гьелъ бищун кӀудияб дару буго гьединаб мехалъ, кӀванагӀан хехго васасе ригьин гьаби. Ясги ригьнаде кьей. Щайгурелъул, вакъарав, къечарав чияс кваназеги квананани гъосие, гьекъезеги щванани гъосул къечги ракъиги нахъ буссуна. Жаниса гъоб кибе кьезе лъалареб шагьват гьава чиясул кьезе бакӀ гьечӀеб мехалъ гъос кьезе балагьула хӀарамаб бакӀал, хӀалалаб бакӀ гьечӀелъулха. Ил аварагас хӀадисалда абулеб буго, саллаллагьу гӀалайгьи ва саллам: «يا معشر الشباب، من استطاع منكم الباءة فليتزوج». Ле, гӀолохъабазул къокъа! Доб мехалъ абураб бугонаниги, гӀолохъаби, жакъадги гьабго хӀадис нужеде хитӀаб буго, ле, гӀолохъабазул къокъа! Нужеда хӀал кӀварав чи ригьин гьабизе, гьев чияс ригьин гьабе. ХӀал кӀвей букӀуна кӀиго батӀияб: чорхолъ, унти гьечӀолъи цо, кӀиабилеб боцӀул рахъалъ. Гьелъ хӀал кӀварав чияс ригьин гьабе. «فإنه أغض للبصر وأحصن للفرج». Гьеб ригьин гьаби. Элъ бералги цӀунула, ригьин гьабиялъ гӀавратги цӀунула. Гьеб гӀадинаб дару гьечӀо элъие щибниги. Гьанже гьечӀо гьеб бажари, гьечӀо гьеб рес, чорхолъ унти буго, яги унтиги гьечӀого, боцӀи гьечӀо, аварагас абулеб буго, саллаллагьу гӀалайгьи ва саллам: «ومن لم يستطع فعليه بالصوم». ЧӀужу ятизе хӀал кӀоларев чияс тӀачӀи гьабеха кӀал кквеялда. «فإنه له وجاء», гьеб жо бугила гьесул гьава къинабулеб жо. Жакъа нилъер гӀолохъаби ругищ гьедин гьава къинабизе кӀал кколел? Бокьа-бокьараб кванан, бокьа-бокьараб гьекъон, жанисан шагьваталъ, гьаваялъ цӀурал гӀолохъаби мунагьалде ккечӀого рукӀуна. Цинги дуда бихьулеб жо гьечӀо, васасул, ясалъул, значит, эс щибниги мунагь гьабулеб гьечӀо кколеб батани жода, валлагьи, нуж мекъса руго. Валлагьи, мекъса руго нуж. Жакъа заман гьадинаб буго. Хадуб гьеб чӀужу ячиялъ чиясул дин цӀунула хӀакъикъаталда. Цебехун бицухъеха, вакъарав, къечарав чиясул кванараб, гьекъараб мехалъ об нахъ буссулеб киниги, тӀад буссулеб киниги, гьединго чӀужу ячараб мехалъги гьебго букӀуна. Аварагас абулеб буго, саллаллагьу гӀалайгьи ва саллам: «إذا تزوج العبد فقد استكمل نصف الدين». ЧӀужу ячараб мехалъ чияс жиндир бащдаб дин камил гьабуна гьес. Кин гъоб камил гьабураб? Жив мунагьалде вачунев вукӀараб жиндир гьаваги хутӀарабги шагьватги гъосул хӀалал бакӀалде кьезе рес буго. «فليتق الله في النصف الباقي», хутӀараб бащалъи жинцаги цӀунизе гӀамал гьабеха абулеб буго аварагас, саллаллагьу гӀалайгьи ва саллам. Гьеб буго дица гьабсагӀат гьабураб гӀилла гӀолохъабазда хурхун, васалазда хурхун, чӀужуячи кватӀиялъе. Гьел жеги руго цоги-цогиги, нилъер заман гӀорхъи чӀвараб бугелъул. Гьанже бокьун буго рехсезе ясалазда хурхарал. Жакъа нилъеда гьоркьоб, обществода гьоркьоб гӀемерисел жал тӀиритӀарал. ТӀоцебесеб бакӀалда бугин тела дица гьадинаб гӀилла. Ясалъул цӀали рагӀалде щвезегӀан, документ, диплом кодобе щвезегӀан абун, вачӀа-вачӀарав чи нахъ чӀвай, гьарун вачӀарав чи. Яги гьарун кьунаниги, росасе кьезе, нахъе бахъе добго документ, диплом кодобе щвезегӀан абун. Диналъул вацал, умумул, улбул батӀалъи гьечӀо. Нижеда имамзабазда гьалда хурхун информация дагьаб цӀикӀкӀун лъала нужедаса. Ниж гьелда гьоркьоб цӀакъ гӀемер ккола. РагӀиги абур арал, росасеги малъарал ясал, цо кӀиго лъагӀелалъ яхӀ гьабе абун цӀализе тарал, чанги-чанги мисал руго ригьин биххиялъул. Чанги мисал буго ригьин биххиялъул. Гьеб цо лъикӀ хал гьабунани, цо-цо рукӀунги камурал росуги батуларо. Яги гъого къагӀидаялъ диплом кодобе щвезегӀан абун, вачӀа-вачӀарав чиги нахъ чӀван, гьанже цӀали лъугӀараб мехалъ, цинги жиндир яс гьаризе чи вачӀинагури абун, чӀарал чагӀи росго щвечӀого хутӀарал, дица нахъеги гьедин абулего, валлагьи, гьединал мисалги лъала. Цо мисал абилеб нужее. ЦӀалиги лъугӀана, дипломги кодобе щвана, лъикӀаб хъулухъги буго. Амма гьел хӀадурал руго гьеб диплом бихъ-бихъизе. Гьел хӀадурал руго гьеб жидее бачӀунеб зарплата рокъобе, кӀудияб зарплата, бокьарав чиясе майилан чӀобого кьезе. Сундухъ? Жиндир лъимералъ жинда баба ахӀизе букӀине. Кинго баба ахӀулеб? Росасда гьечӀелъулха гьай. Заман ун буго. 35 сон буго, 25 сон гӀун буго. Жакъа ракӀалде ккоге лъиданиги, нужер ясалъул цӀали лъугӀизегӀан абун, нужехъ балагьун чӀолин гӀадамал. Нужеда хадуб очередьда рукӀунин абун гьеб заман гьечӀо жакъад. Жакъа заман батӀияб буго. Жакъад заман борцине бегьула доб базаралда бичулеб къаялъул мисалалда. Мисалалъе, гӀемераб къай букӀуна базаралда бичулеб. Дурги буго бичулеб. ВачӀун цояс духъа цо жо босулеб заманалъ, дуца гъосие гӀемералъун ругел шартӀаги условияги лъечӀого, гъос абуралда рекъон, цо дагьаб рекъезеги гьабун бичун танани, дурго бичун уна. Бичун инчӀунани, цо бичичӀунани, гъосие условия лъунани гьадингун кьеларо абун, гъоб мунги рехун тун вугелъулги тун, цоги бакӀалдаги ун, цогидаб босула гъос. Жакъа гьеб мисал буго руччабазул. Руччаби гӀемерлъун руго. ГӀемерлъизеги руго къиямасеб къо чӀезегӀан, къойидаса къойиде. Аварагас хӀадисалда абулеб буго, саллаллагьу гӀалайгьи ва саллам: «من أشراط الساعة أن يرفع العلم». Къиямасеб къо чӀелъул гӀаламатаса бугила гӀелму нахъе босизе бугила цо умматалъул. «ويكثر الجهل», жагьиллъи гӀемерлъизе буго, зина гӀемерлъизе буго, жагьикъи гӀемерлъизе буго. «ويقل الرجال ويكثر النساء», бихьинал дагьлъизе руго, руччаби гӀемерлъизе руго. «حتى يكون ل50 امرأة القيم الواحد». 50 чӀужуялда данде битӀун вукӀине вуго цо бихьинав чи. ХӀадис бицараб буго Бухарияс. Гьелъ нужеда ккоге. Нужер ясалъул цӀали лъугӀизегӀан абун, нужехъ балагьун чӀолин чи. Жакъа кигӀан бокьаниги буго выбор ясалазул. Бихьинал дагьлъун руго. Гьелъие цинги батӀи-батӀиял гӀиллабиги руго, рагъдасан байбихьун. Хадуб аварагас хӀадисалда абулеб буго, саллаллагьу гӀалайгьи ва саллам: «ثلاث», ГӀали асхӀабасе хитӀаб гьабун абулеб буго: «ثلاث يا علي، لا تؤخرها». Лъабго жо бугила, ГӀали, дуца нахъе бахъизе бегьулареб, нахъе бахъулареб дуца. «الصلاة إذا آنت». Как, какил гӀуж щвараб заманалъ. Жаназаги жиб хвараб мехалъ. Гьединго яс росасе кьеги, жиндиргун чин, статус бащадав чи жиндир щвараб мехалъ нахъе бахъичӀого гьабизе кколел гьеб лъабго жо бугин абулеб буго аварагас, саллаллагьу гӀалайгьи ва саллам, ГӀали асхӀабасда. Халалъун кколеб бугониги, рагӀаде щвезабун тела жакъасеб тема. Лъабабилеб гӀилла. КӀиабилеб гӀилла, дица абила, гьеб жо буго ясазул чӀухӀи. Ва гӀурусаз абухъе, принц на белом коне рачӀинегӀан чӀоларого цо-цо ясал. БоцӀиги бугел, гӀарацги бугел, куц-мухъги берцинал, кинабго рекъарав, гӀадада гурлъугъ абулеб, хъахӀаб чуялда рекӀарав принц вачӀинегӀан чӀун руго цо-цо ясал. Гъодин чӀараб заманалъ, гъобго къагӀидаялъ рос щвечӀого хутӀулел руго ясал. Ва гӀарабазул буго аби. Дида тӀоцебе рагӀана нижер доба хӀежалда, цо гӀарабасулгун хабар ккараб мехалъ гъосдасан рагӀана дида гьаб абиха гъозул. 20-ясда бахараб 25 сон щвезегӀан, яс гьарун чи вачӀараб мехалъ, гъой ясалъ абулила: гьесул халалъи къокълъи кинаб бугеб, гьесул берал кинал ругел, жиндир расул кьер кинаб бугеб, цӀехолей ясалаз. Гьанже гъодин инчӀо гъой, жинде данде ккечӀеб мехалъха. Щвана 30 сон. ВачӀана чи гьаризе, гьанже гъос цӀехолей гьесул зарплата, гьесул боцӀи-ризкъи кигӀан бугеб абун. Жеги данде ккечӀо алъие. Гьанже гӀуна 40 сон. Гьанжеги вачӀана чи гьаризе. Гьанже вачӀараб мехалъ абулеб бачӀинехъего: «Айна гьува? Кив гьев вугев?» абун хехго гъосе инзе йикӀине. Гьеб буго хӀакъикъат, бугеб хӀакъикъат, диналъул вацал, хӀакъикъаталда. Гьанже гъодинаб мехалъ уже тӀаса хъищулеб гьечӀоха ясалъ. 40 сон базегӀан росасда инчӀого хутӀараб заманалъ. Гьаб 40 сон бараб мехалъ гьабураб жо доб тӀоцебего гьабун букӀараб анани, битӀун ккезе букӀараб халалъул аб. Гьелъ ургъе, борцун цӀан гьабе, хӀалкӀванагӀан хехго, васал батӀалъи гьечӀо, ясал батӀалъи гьечӀого, ригьнада кьезе гӀамалги гьабе, хасго нилъер чорохьалъул цӀураб заманалъ. Вассаламу гӀалайкум ва рахӀматуллагьи ва баракатугь. Уважаемые братья и сестры, подписывайтесь на наш канал в YouTube.